Hannah a Joe Breyer. Y brawd a'r chwaer cyflym ar y trac. Ond pa mor dda maen nhw'n nabod ei gilydd. Bwyta mwyaf? 100% Joe. Wastad yn hwyr. Ie, hwnna'n fi hefyd. Cyfle yma. No chance. No Fi chance. sydd yw'r PB gorau dros 60 metr, so technically fi sydd gyfle mach. Oh, na. No. Dim o gwbl, dim o gwbl. Mwyaf o fans ar Instagram. Ooh. Dwi ddim actually'n O, gwybod. fi'n gwybod. Efallai bydd e'n Hannah. Falle, Efallai. just. Ond, ar ôl blwyddyn hyn, bydd e'n fi. Ond, gawn ni weld. Direidus. Oh. 100%. 100%. Ennill mwyaf o rhasys. Oh, probably me. Come on, come on. Yeah. O fi'n late developer. Cwyno. Yeah. Mae popeth ni'n neud gytref yn problem I Hannah. Fi just streso. Mae popeth yn streso fi. So os mae popeth ddim yn structured, and scheduled, mae fi ti'n streso. So, yeah. Stafell wely daclusa. No doubt, no doubt. Yeah, popeth fi'n cael yn dros y llawr o popeth fel na. Yeah. Mae fe just, tynnu rhywbeth off am y fer y llawr am wythnos. Stŵr gan mam. Really? Yeah. Stŵr? Yeah, well, mae mam yn hoffi fi mwy na ti, Oh, so... okay, right.